Grai mapyaw kabu gara ai chyeju hpring ai mangai ta rai u ga law, tsawra nu wa ni e. Ya mangai ta rai nga ai hte maren, Karai Kasang chye lang ai sara ni shanhte hpe Karai Kasang hpaw hpyen madun ai mungga ni nanhte hpung masha ni madat hkam la lu hkra, Hosanna MLA Ministry online mungga lamang kaw na me e mungga ni hpe mara ya nga re ai. Dai zawn sha de ni anhte hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw na gaw, Sara Lahpai Seng Naw re ai. Ndai sara gaw Nshung Jap Kyi ngu ai kalawng mying hte laika law law hpe mu ka shapraw nga ai sara re, laika hpan hkum sumhpa myu sha hte seng ai laika ni hpe mu ka ai sara rai nna me e, ga shagawp ni hpe mu ka ai rai nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni mu, ndai sara na laika ni hpe mai mari hti n-gun jaw ai, ga shagawp zawn re ra ai, i, rai yang mu, mai hpyi la ai, mai karum hpyi ai lam, shana ai hku rai sai hku re. Yawng a lu shani rai ga, anhte dai ni na chyeju dum ai mungga hpe e, anhte nu wa hpung masha jinghpaw yawng hpe e, Karai a myit hta hkra ai hkungga ngu ai ga baw hte e garan chyan yu nngai. Mahta ai Chyum laika hpe e, anhte chyi mi n-gun chyawm la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 4, daw ji 3 kaw na 8 rai nga ai. Ndai hpe anhte chyi mi chyawm hti yu ga. Ya ten du ai shaloi, Kain gaw Yehowa hpe hkungga jaw na matu, ga nan si ne si la sa wu ai. Abela mung shi a sagu hpung hta na shawng hkrat ai ni hta na mung, dai ni hta na asau mung la sa wu ai. Yehowa gaw Abela hte shi a hkungga hpe sawn ya wu ai. Kain hte shi a hkungga hpe chyawm gaw shi sawn ya wu ai n rai. Dai rai nna, Kain gaw ja ja pawt bu ai hte myi man sum nga lu ai. Dai majaw Yehowa gaw Kain hpe, "Nang hpa rai pawt nga n ta? Hpa rai myi man sum nga lit ta? Nang kaja ai galaw yang gaw myi man hpaw lu na n rai ni? N kaja ai nang galaw yang chyawm gaw, yubak gaw chyinghka makau e makun hpum nga ai. Dai gaw nang kaw kanan nang yu nga ai, rai timung, dai hpe nang up lu na rai ndai," ngu nna tsun wu ai. Dai hpang Kain gaw shi a kanau Abela hpe shaga hte shaga nga ai. Lang mi na shan gaw pa hkan e nga ma ai shaloi, Kain gaw kanau Abela hpang de rawt nna shi hpe sat kau wu ai. Chyeju kaba sai, ndai mungga hpe e, chyum mu nu sara ni, i chyum hpyen sara ni gaw law law, lachyum hpyen da lam hpe anhte mu lu hku re, i. Ndai gaw e, Kain hte Abela shan nau a hkungga hpe, hpa majaw, Kain a hkungga gaw Karai Kasang n la ai, Abela a hkungga gaw Karai Kasang la ai, ngu hpe tsun ai shaloi, nkau mu nu ni gaw, ga shaka dingsa hta gaw Karai Kasang gaw sai hpe ra ai majaw, i, Abela gaw ndai sagu hpe nat nawng ai majaw, Abela a hkungga hpe sawn ya ai re, nga hku rai nga ai. Nkau mi na mu nu nkau mi gaw ndai, Kain gaw yi sun hkaw ting hkaw na galaw sha ai nsi nai si ndai gaw sai n rawng ai majaw, Karai Kasang n ra ai, n la ya ai, ngu ai i, ningmu myu myu nga ai i, ndai hpe dai ni nu wa ni hpe ngai mu mada ai hku na i, mungga hpe lakap na chyi mi garan kachyan yu ai. Rai shaloi gaw, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe anhte nawng na, ngu ai shaloi, ndai Abela hte Kain shan nau a mabyin kaw na anhte sharin la lu hku re i. Ya langai, anhte yu shaloi gaw, Karai Kasang hpe hkungga nawng na, i, hkungga jaw na, ya anhte masha shada da hpa pyi tsun hkat ga, ngai nye manang wa, ngai manang wa hpe, nye tsawra ai manang langai ngai hpe, ngai lama ma kumhpa jaw na, nga sai nga jang gaw, ngai gaw hkyen lajang ra hku rai nga i. Hkyen lajang ra, nye a matu ngai tsawm dik ai shing rai, nye a manang wa, hpa baw kumhpa ra chye ai, ngu hpe ngai gaw sawn nna hkyen ra hku re i. Dai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe nawng jau na matu gaw, daw ba langai gaw, hkyen lajang ra ai, ngu re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai shaloi, anhte gaw hkyen lajang ra lam nga i, hkyen lajang ra ai. N hkyen lajang ai sha Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai shaloi, ya, sagu bai nam mi rai rai, i, nsi nai si mi rai rai, Karai Kasang gaw hkap la ya na n re ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte a myit hpe mu chye ya ai wa re majaw re ai. Nang Karai Kasang hpe gade san jaw mayu ai, gade san na a myit kaw katu hkyen taw nga ai ngu hpe, nang e n jaw kaw na Karai Kasang gaw mu ya nga sai. Dai majaw, anhte hkungga langai ngai e alu atan lama ma jaw na nga sai yang, tinang a myit masin kaw na jaw mayu ai myit e hkyen ra ai lam hpe mu mada ai. Ndai hkyen lajang ra ai ngu ai gaw e, kaji langai kaw gaw, anhte jaw ai myit masin, i, myit masin hkyen ra ai. Myit masin hpe, majoi mi amying shaprai, Karai Kasang hpe jaw ai, i. Amying shaprai, ya anhte hkungran poi hkan e ai jahpan tsa ka shaloi, nkau mi gaw amying shaprai ka ni nga, i, ka ra nna ka, ndai hku n mai ai. Anhte myit masin hpe kaja wa Karai Kasang hpe e jaw mayu ai, nawng mayu ai ngu ai myit masin hkyen lajang nna, anhte jaw ra ai, i. De kata hkyen lajang ai kata gaw, kaji lahkawng gaw, anhte hkrak hkra, hkrak ai hpe anhte jaw ra ai. Hkyen lajang ai shaloi, anhte gaw hkrak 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 rai hpe anhte hkyen ra hku re. Hkrak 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 rai nga jang, anhte grai lungseng tawng kaja kaba ai jang she, shing n rai, gumhpraw law law rai jang she, i, dai hku n re. Chyum laika kaw na anhte gaida jan a dingsen hpe anhte yu shaloi gaw, i, chyi mi hpa rai timung, shi myit masin kaw na shi kaja wa hkyen mayu ai, jaw bang mayu hte jaw ai majaw, i, Yesu gaw sawn ya. Dai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkungga jaw na shaloi mung, anhte gaw hkyen lajang ai rawng ra. Ya anhte kalang lang hkyen lajang ai ningra ai lam baw re ta, ngu lai, Wunpawng sha ni moi kaw na dai ni du hkra, ndai makun shangloi lit hte chyeju dum poi ka manawt ai lam anhte galaw ai ye. Aw, nawku jawng kaw gaw, gai, ya na ta gaw, November shata rai sai, anhte chyeju dum poi shata re, anhte dai shaloi gaw, dai hku galaw sa na re, ye. Pa hte pa anhte shana taw hku rai nga ai, i, makun shangloi lit gun na lam ni, n-gu gaw gara hku bang, n hpraw gara hku bang, singmaw samai ni gara hku bang na, anhte hkyen lajang ra lam hpe tsun ai. Rai timung, anhte hpa baw hpe hkyen a ta, ngu shaloi, chyeju dum poi du wa sai nga jang, anhte a hkum ndai tsawm htap na matu, i, hpun palawng nnan mari ai, kyepdin nnan ni mari ai, shakya na myit kat nnan ni mari ai, i, tinang a hkum hpe tsawm na matu hta anhte hkyen ai. Htaw kaja wa, Karai Kasang hpe hkungga nawng na, ngu nna, gun sa na makun lit hpe anhte hkyen ai lam hpe myit yu ga, i. O, dai jahpawt, gai ya 10 kaw nna, anhte kam na dingsawt hpang na re nga, i. Woi wa ni wa dai hku tsun shaloi she, le, nawku jawng de jang baw, tang, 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 nga ngoi hta, wo, ya ten du sai ta law, nga na, ten du sai nga na, garap na shangloi la, wa, a chyang amang ngan re, i. Numji chyap rai pyi, anhte tsawm mung sut ai, dai kaw she, dai nta wang hkan e hput, makau hkan du ai, awa pan ni hpa ni ula jaw pan pan, kaning re, kaning re, gan hta tsat, gan hta tsat, ama maw tsawm mung katsap ai dai hku bang rai na ye, n-gun shangloi lit sa ka manawt rai na sa ai hku rai nga i. Ndai hpe yu shaloi gaw, dai ni anhte Karai Kasang a myit masin hpe hkra lu ai hkungga hpe nawng jau ai ngu ai gaw, anhte rai n rai lu nga ai, ngu hpe mu mada ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a myit hta e hkra lu ai hkungga hpe nawng jau lu na matu gaw, ndai hkyen lajang ai kata kaw e, kaji lahkawng ngu ndai, hkrak hkrak hkrak, i, anhte lu hkrak ai made hkrak hkra anhte hkyen lajang ra nga ai, ngu hpe mu mada ai, i. Rai jang, dai gaw daw kaba langai rai sai, lahkawng kaw gaw, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe nawng jau lu na matu gaw, anhte gwi gwi sak jaw ra ai. I, nambat lahkawng gaw, gwi gwi sak jaw ra ai. Gwi gwi sak jaw ra ai. Gwi gwi sak jaw ra ai, ngu gaw hpa baw ni ta, ngu shaloi, dai ni anhte nambat langai sak jaw ai ngu hte alu ja gumhpraw ni hpe nambat langai anhte mu mada ai. I, ya anhte htam shi alu ni sak jaw ai, chyeju shakawn hkungga alu ni sak jaw ai shaloi, anhte htam shi hkungga sak jaw ai le, anhte myit byin chye ai, i. 2000 htam shi kaw na, i, 2000 kaw na 100 bang aloi hta re ai. 10000 kaw na 2000 bang mung aloi hta naw re ai. 100000 kaw na 10000 bang yang, 10000, i, re ai, atim naw lu bang ai. 10000 kaw na 100000 bang na nga wa jang, aloi mi re, i. 100100 kaw na 10000 nga sai kaw na gaw, anhte bang na yak wa sai, i. Anhte gwi gwi n gwi bang ai, i, gwi gwi n gwi bang ai, ning re lam ni nga ai. Mungga hta anhte hpe htam 30, 60 kahtap na jaw na n kam yang, chyan yu, chyam yu, nga nan, i, anhte hpe tsun da ai tim, anhte gwi gwi n gwi sak jaw ai lam ni nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte chyeju dum poi galaw ai shaloi, anhte buga hkan e myit yu ga, gwi gwi n gwi sak jaw ai, aw, htinggaw shagu, moi de nga jang anhte chyeju dum poi du na sai nga jang, gai, htinggaw mi gade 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 nga anhte hka ai, htinggaw mi hkying mi, n-gu bye mi, ndai hku na hka ai, rai timung, dai ni ne dai daw, anhte hka ai ndai hpe nau n mu wa sai. Ning re hpe anhte yu shaloi, gwi gwi n gwi bang n gwi sak jaw ai lam ni anhte naw nga ai, hpaw hpe mu ta ngu shaloi, ja gumhpraw chyawm ya dai ni anhte mai byin ai made, gwi sak jaw wa sai. Rai timung, anhte dum nta kaw e lu da nga ai uk ja yam nga, ya anhte buga hkan e nga rem sha ni grai law na re ai, gai. Nta 10, anhte buga gaw, nta 10, htinggaw 10 nga rem sha nga jang, n law htum gaw, ning mi nga langai mi gaw, anhte sak jaw ra. Gai, nawku hpung langai mi gaw, nga rem sha htinggaw 10 nga jang gaw, dai shi ning na chyeju dum poi gaw, 50 anhte sat sha, chyeju shakawn galaw. N dang sha Karai Kasang chyeju gade sai na law lam shakawn ai. Ya gaw anhte htinggaw mi u ngai ngai yaw nga jang, anhte manang wa pyi bang ai nga na, tinang mung n bang yang n tsawm ai le, nta kaw u mung lu taw i. Rai jang, lata sai a u, shana u rim ten rai jang, u lata sai, lata, lata, lata. Ndai wa, shagawp mu nau hpre, hpakgi, ngai rai hkrai yang hpakgi nyim nau hpre kaw ma ya, i pen na u mu, myi mung pai nga ndai nau n tsawm ai. Ndai hpe she Karai Kasang a matu nga na sak jaw ai hpe mu mada ai. Dai ni anhte gwi gwi, tinang gaw tsawm dik sai, hkrat dik sai, ngu hpe, gwi gwi Karai Kasang hpe sak nawng sak jaw ra nga ai. Dai she, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga re, ngu na dai ni, mungga madat nga nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai re, i. Rai na lahkawng gaw, anhte, dai ni prat dep ai, kan baw bungli anhte galaw sha chye wa sai, i. Aja hpaga lungseng ni anhte galaw wa sai. Dai ni anhte aja hpaga ga ni, o, ndai wa ngai ga kaw na ja tawng re nga na, nawku hpung de chyeju dum poi hkan anhte sak jaw n mu ga she ai. Shara nkau hkan chyawm mu ga nga yang nga na, anhte lawm lawm gaw n mu ga she ai. Lungseng galaw ni mung, o, dai ning ndai pyi dan chyawm ndai gaw, kaja dik ai re, ndai gaw nawku hpung de, i, dai ning na chyeju dum poi gaw, ngai lungseng galaw kaw na sak jaw ai re nga na, nau n mu ga daram lu re, i, htaw hpa kan ga hkan chyawm she n byin nga tawng, i, anhte, ndai grau na wa, anhte Miwa gumsan mungdan hkan e ja lungseng hpaga galaw ai ni, i, anhte n mu lu, n mu yu ga shi ai, i, dai hpe, Karai Kasang a man e anhte gwi gwi, i, sak jaw ra ai, lungseng tawng ni, ya anhte makun shingna lit hkan e, a u ni jahkrung ni anhte bang ai mu ga wa sai, law wa sai. Uloi dumsu ni, i, nga u su ni sak jaw ai nawku hpung ni nga wa sai. Rai timung, gwi gwi, hkrak hkrak rai hpe, tinang a myit masin hkyen lajang na gwi gwi sak jaw ai rai n mu shi ai, i, ndai naw shau nga ai, ngu hpe mu mada ai, i. Dai ni, anhte sak jaw ai shaloi, hpa hpe mu lu, koi yen kau ra ta, ngu daw ba 3 kaw bai n-gun jaw na, i. Anhte koi yen kau ra ai lam alu sak jaw ai shaloi, i, koi yen ra lam ni gaw hpa ta, ngu shaloi, ya, Kain hte Abela shan nau a hkungga sak jaw ai lam hpe anhte yu shaloi gaw, anhte chyum mung nkau mi gaw, ndai Kain gaw shi nsi nai si jaw ai rai timung, shawng ngai ai hpe n jaw ai, i, bai na, wora akyip akap re, i, n tsawm n htap re hpe sha, bai na, majoi ni sa nawng da, i, sa aten du ai, amying du ai na, Karai Kasang shaga nna, i, majoi mi amying shabrai, sa nawng daw jau ai, sa nawng jau ai ngu hpe, nkau mi gaw chyum mung nu ni gaw htai ai. Nkau mi gaw le daw kaji 8 kaw, i, shi kanau hpe pyi sat kau ai myit shi kaw rawng ai, i, dai re ai myit masin rawng ai majaw gaw, shi a hkungga hpe Karai Kasang n hkap la ya ai re, nga na tsun ai ni mung nga ai. Dai ni anhte mung, ndai Kain a hkungga hpe Karai Kasang n hkap la ya lam hpe, chyi mi jawm myit yu n-gun la yu shaloi gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai shaloi, koi yen kau ra, sadi kau ra lam ni gaw ndai kaw wa mu ai. Dai gaw baw ta nga, kaji langai gaw, anhte shakawng shakat ai hte Karai Kasang hpe sak jaw ai lam n mai ai, i, shakawng shakat, lu dum ai, rai dum ai, chye dum na, lu jaw dum ai, i, ndai hpe gaw anhte koi yen kau ra ai. Bai na, jaw shingjawng ai hku na ma n mai ai, i, ya anhte kalang lang a buga nkau hkan e nga jang, alu bang shingjawng ai le, i, bang shingjawng ai, ra wa mun mi bang yang ngai sen mi, ra wa sen mi bang yang ngai sen shi, ndai shingjawng ai, bang shingjawng ai ngu ndai, Karai Kasang n hkap la ya hku re, kaja wa na tinang myit kaw na nan bang mayu ai, jaw mayu, sak nawng mayu ai myit hte sak jaw jang she Karai Kasang hkap la ya nga ai re. Bai nna, masha hpe jaw ai hku, masha hpe jaw ai zawn nawn ai hku n mai jaw ai, ye, anhte hkungga jaw ai gaw, masha i, ndai ni gaw ngai jaw nna lu sha ai, ndai ni gaw ngai daw dat na, dai ni na chyeju dum poi na lu sha me, ndai ngang ngai jaw na, ndai ni wo, hkru hkru hpring hpring e, n mu sha ga ni i, sa hte lu sha nga ma ai. Mana masha hpe daw ai hku sha anhte myit kaw sai nga jang, anhte hkungga ni gaw jahten tai wa chye ai, ye. Kadai hpe jaw ai hku rai na, Karai Kasang hpe jaw ai hku anhte rai ra ai, ye. Dai shaloi she Karai Kasang a myit hta hkra nna, Karai Kasang gaw hkap la ya hku re, ye. Hpang jahtum daw kaba 4 hku na gaw, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe sak jaw ai shaloi, lu la ai akyu ni nga ai. Hpa baw ta? Ya, Abela gaw shi si mat tim ga naw shaga ai nga i, anhte mungga ndai gaw anhte mu hti ai i. Hpa baw na ning nga, ka da ta ngu shaloi, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe shi jaw lu ai majaw re ngu na, ngai gaw dai hku hkam la ai. Dai majaw, dai ni anhte mung, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe sak jaw lu sai nga jang gaw, nambat langai, anhte hkam la lu na akyu gaw, asak galu ai chyeju hpe anhte hkam la lu na re, ye. O, nang jaw ai hkungga hpe Karai Kasang gaw matsan masa hkap la ya na, o, ning re, ngai hpe tsawra ai, ngai hpe sak jaw ai wa ntsa e Karai Kasang gaw asak galu ai chyeju ni, hkam ja ngwi pyaw ai chyeju ni jaw ya ai, ye. Lahkawng gaw, ya ndai asak galu ai hkam ja ngwi pyaw hte hta mung n ngut shi nga ai, ye. Lahkawng gaw ngamu ngamai ai, ye. Dai ni nkau mi asak galu dik timung, asak galu 100 du hkra nga timung, ni hte ni lu na sha na hpe kyin dut ai hku nna, tam sha ra ai. Nkau mi, shat da masum n lu sha, ni mi shat da mi n lu sha, ye, dai majaw ni nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw e hkungga shi myit hta hkra hkra re hpe e nawng lu sai, nawng chye sai nga jang gaw, ndai asak galu ngwi pyaw hkam kaja chyeju lu la ai zawn, ngamu ngamai lu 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 sha ai ngamu ngamai chyeju mung anhte hkam la lu nga ai, ye. Hpang jahtum gaw, ndai Karai Kasang hpe shi a myit hta hkra ai hkungga hpe nawng jau lu shaloi anhte hkam la lu ai akyu gaw, htani htana ngu ai asak chyeju rai nga ai. I, htani htana ngu ai asak chyeju. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam, shi hpe hkungga nawng jau ai lam mahkra hpe anhte yu ai shaloi, i, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga hpe anhte nawng jau lu na she ahkyak nga ai. Masha hta, shara ginra hta mahta ai hkungga hpe nawng na hta, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga ni hpe anhte nawng jau sa wa nga ga. Dai shaloi, Karai Kasang kaw na mi sha tsun sai, asak galu ai ngwi pyaw kabu gara hkam kaja ai chyeju ni, ngamu ngamai sut lu ai chyeju ni, htani htana asak chyeju ni hpe anhte hkam la lu na re, ngu na dai ni na, chyeju dum poi mungga hta e, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkungga ngu ai ga baw hte, nu wa ni hpe dai ram mi n-gun jaw let, ga hpung tim ai hku rai sai, yawng hpe chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114 5 re. dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA1145 re, kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.